Bankada opozisaun konsidera Ministériu Transporte no Komunikasaun pratika korrupsaun tanba fahe projetu ba membru governu nia família. Foin lalais ne'e governu halo kontratu ho kompañia Vorakai hodi oferese liña internet ba sede suku hamutuk 450 iha territóriu nasionál tanba atu responde ba nesesidade servisu autoridade lokál sira-nian iha baze. Ligadu ho kontratu ne'ebé governu halo ho kompañia Vorakai, mak bankada Fretilin konsidera Ministériu Transporte no Komunikasaun pratika korrupsaun tanba fahe projetu ba membru governu balu nia oan. Tuirmai ha'u hakarak liga uitoan ba Starlink ne'e, 400 suku mak atu instala Starlink. Depois diretór ida iha Ministériu Komunikasaun ne'e hatete dehan ne'e monta provizóriu de'it. Monta provizóriu ne'e uza ai-tahan mak bá monta ne'e ka uza osan? Oinsá ho fibra ótika ida ne'ebé ministru hatete dehan ida-ne'e maka tama ona Timor ne'e rede hotu-hotu di'ak ona. Karik ida-ne'e hanesan modelu ida ita atu fahe osan ba malu atu kompete hanesan señór Xanana nia sobriñu ne'e karik ne'e. Eto. Ne'e maka ministru ida fó projetu ne'e ba ministru ida seluk nia oan, no ministru ida seluk fali fó obra ne'e, obra seluk ba ministru ne'e nia feton ka nia oan para atu kaer projetu sira hanesan ne'e. Ne'e maneira para ita atu bele fahe osan ba malu karik, ministru ne'e buka atu hetan esplikasaun ida-ne'e. Ba preokupasaun husi bankada opozisaun nian ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár promete katak sei envia preokupasaun ne'e ba ministériu relevante hodi hatán. Sin, ha'u labele resposta ne'e nome ha'u-nia kolegas membru governu sira, liuliu iha kontestu ne'e Ministériu, Ministru Obras Públikas, mós Ministru Transporte e Telekomunikasaun, tanba ne'e direta ho sira, ha'u sei envia ba señór ministru na'in-rua ne'e para responde perante públiku, mais importante, i mós resposta ba deputadu sira-nia krítika em relasaun ho projetu Starlink ne'ebé ke ho polítika konektividade iha nivel suku ne'ebé ke mai husi Ministériu Administrasaun Estatál, entre nesesidade iha sede suku sira iha 400 e tal sede suku iha territóriu nasionál tomak, nesesidade atu instala fasilidade internet, ne'e saida, ne'e Ministériu Administrasaun Estatál mak sei resposta. Tansá mak uza, utiliza Starlink, la uza kabel submarinu ne'ebé ke nia sistema mós iha, ne'e Ministériu Transporte e Telekomunikasaun mak sei resposta. I akuzasaun sira ohin sobre fó kontratu ba oan ka ba alin ka ba feton ka ba feen ne'e, tanba direta ho sira ne'e, sira mak sei resposta. Orsamentu ne'ebé prevee ba projetu ne'e kuaze dolar amerikanu 540.000 ho durasaun servisu fulan 8. Lamberto da Silva, Romualdo Neves, GMN.